« Ma mère n'a pas de chien, dit-elle incertaine. Mais le visage de tante Amona s'était figé. Elle souffla doucement. Il est fou, oui, mais la vérité sort souvent de la bouche des fous. Sans dire un mot de plus, elles retournèrent à la case de Mama Kezia. Elle était encore au marché. Elles fouillèrent sous les nattes, derrière les paniers, sous les marmites. Et là, sous le lit, elles trouvèrent un vieux coffre en bois, recouvert de tissu usé. Un cadenas rouillé le fermait. Tante Amona le brisa d'un coup sec à l'aide d'une pierre. À l'intérieur, un chien. Maigre, tremblant, les yeux rougis par l'obscurité. Autour de son cou, un fil rouge étroit. Et dans sa gueule, serrée entre ses dents, une vieille photo de Zélie, froissée et sale. Zélie poussa un cri et s'effondra. Le mal avait un corps. La malédiction, un visage. Les anciens furent convoqués. Les villageois se rassemblèrent autour du baobab. Le chien fut exposé sur la place, en silence. Mama Kezia arriva. Quand elle vit la scène, elle s'effondra à genoux, le visage couvert de sueur. « J'étais jeune », commença-t-elle d'une voix tremblante. « On m'a forcée à épouser ton père. Je ne l'aimais pas. Et quand je suis tombée enceinte, j'ai senti que ma vie m'échappait. Je t'ai haï, Zélie. Je t'ai rejetée avant même que tu ne parles. Alors je suis allée voir un prêtre. Je lui ai demandé de te lier, de te faire vivre sans paix. Il m'a dit qu'il avait un moyen. J'ai dit oui. Je ne voulais pas te voir heureuse pendant que moi je mourais à l'intérieur. » Un silence lourd tomba sur le village. Zélie, à genoux, sentait ses jambes céder sous le poids de cette vérité. Le chien gémit une dernière fois, puis s'éteignit. Quelques secondes plus tard, Mama Kezia tomba à terre. Ses yeux roulèrent. Elle ne se releva jamais. Le lendemain matin, Zélie se réveilla dans la case de tante Amona. Pour la première fois depuis des années, elle se sentait calme. Son cœur ne battait plus à toute vitesse. Son corps était léger, son esprit reposé. Le feu avait disparu. Elle était libre. Elle regarda le ciel par la petite fenêtre et sourit.